Der Sieg bei Saratoga war sehr bedeutend, doch es sollten noch viele Prüfungen folgen. Die Briten und die Hessen schlugen hart zurück und besiegten die Amerikaner bei Brandywine und Germantown. Im Dezember zog sich die Kolonialarmee in ihr Winterlager bei Valley Forge zurück und wartete auf den Frühling. General, wir können hier nicht überwintern. Die Männer werden verhungern. Wir haben keine Wahl. Wir müssen uns neu organisieren. Bald werden wir Cornwallis' Armee gegenüberstehen. Die neuen Rekruten müssen ausgebildet werden. Nahrung brauchen sie dringender als Ausbildung. Ich werde einen Weg durch die feindlichen Linien finden und die notwendigen Vorräte beschaffen. Ein guter Plan, aber ein sehr gefährlicher, Captain. Seid vorsichtig. In diesen Zelten werden wir den Winter niemals überstehen. Die Männer müssen endlich richtige Quartiere bauen. Sechs Hütten bauen. Die Männer werden in dieser Kälte nicht lange durchhalten. Geht wieder an die Feuer, wenn es zu kalt wird. Consider it done. I'll do it. Yes. Sechs Hütten, un wie bau ich die? Ohne Holz. Ja, bescheuert. 75 Holz zum Bauen. Wo kriegen mer das her? What is your command? Wie schaut's aus, hat er einen Plan? Da gibt's ein Holzschild. Oh Gott. Ich mag behaupten, ich muss mich da durchraffe. Mach mal. Hau den Bären weg. Attack! Der Mister Washington is auch dabei, oder wie? Höchstpersönlich. To battle! Attack! To battle! Consider it, I understand. What is your... I'll do it. I'm ready. I'll do it. Pass auf, bissel Holz hammer. Yes? Aber klang nix. What is your command? I understand. I'm ready. Mehr Holz muss her. Yes. Wobei, wir könnten Holz hacken, gell? Wär der einfachste Weg. I'm ready. Yes. Pass auf, die anderen hacken. Und ihr baut. Das kann ich dran, man kann ich aufholen. What is your command? I'm ready. Yes. What is your command? Ihr baut die nächste Hütte. Yes. What is your command? I'm going now. I'm ready. Komm, zurück zum Feuer. Sonst erfriert sie's. Yes. What is your command? Yes. Also drei hab ich. I'm going now. Und weiter geht's. Und dann muss ich, glaub ich, noch Nahrungsmittel auftreiben. What is your command? Pass auf, Nummer 4. Wir werden angegriffen. Wer? Ich hab bescheuert, oder wie? Yes? Attack! Geht mir grad ab. To battle! Attack! I'm ready. Victor. I'll do it. I'm ready. Right. Right. Attack! What is your command? Yes. Jetzt sind wir weiter. I'm ready. Bombasto. I'm going now. 60 hammer. What is your command? Yes, to battle. Kemmen mit die Pikeniere Wir haben die Hütten fertig gebaut. Attack. Gut, jetzt müssen wir uns darauf konzentrieren, genügend Nahrung für die Truppen zu bekommen. What is your command? Genügend Nahrung. I'm ready. 3000, oh Gott. Die Bäcker im Dorf werden uns Nahrung geben. Aber es wird nicht umsonst sein. Die Kolonialarmee hat jetzt kein Geld. Vielleicht können einige der hiesigen Stämme uns mit Nahrung versorgen. Am Geld soll es nicht scheitern. Ich bin sicher, dass meine Enkel Verständnis dafür haben werden. Wir müssen die britischen Patrouillen unbedingt umgehen. Wo möcht er hie? Do, oder wie? 3000 Nahrung. Bündel Holz. Kriegen wir das? Nahrungsquelle. Geh mit um. Wir können von den Bäckern des südöstlich gelegenen Dorfs noch mehr Nahrung bekommen, aber wir müssen an den britischen Patrouillen vorbei. Wir schlachten am Bären, fressen den zusammen. To battle. Consider it done. Kriegen wir das? Schaut mir nix aus. I understand. I'll do it. Das heißt, wir müssen da unten marschieren. Heftig. Consider it done. Den einfachsten Weg mag ich nicht. I understand. Consider it done. Was hat er gemeint? Britische Patrouille. I understand. Wo sind die Rotzbuam? Consider it done. I understand. Sie ist tot. Aber grad ein bissel, gell? Consider it. I understand. I'll do it. Consider it done. I'll do it. Die Patrouille. Consider it done. I understand. I'll do it. Scheiße, genau. Haus wickert. To battle. Consider it done. I understand. Ja, pass auf, ihr Bäckermeister. Und der Butter für mich. Consider it done. Bitte ein bissel hungern. I understand. Hier, du wir. I'll do it. Consider it done. Was ist das, Mann? Südöstlich. Weiß ich nicht. I understand. Oder weiter, ui. Bleib da unten. Consider it done. Wo schaut das da? Auf diesen Bäcker. I understand. I'll do it. I understand. Hey, Moment, steh auf dem Schlauch hier. I'm ready. I'll do it. I'm ready. Right. I'm going now. Hey, Bruder, warte mal, du was. Yes? Consider it done. E bät uff de Buam kunnen Holz hacken, aber sunscht kann nix gehen. What is your command? I'll do it. In Philadelphia. Einen Karren kaufen. Wo? I understand. What is your command? I'm ready. Wir können von den Bäckern des südöstlich gelegenen Dorfs noch mehr Nahrung bekommen, aber wir müssen an den britischen Patrouillen vorbei. Der Bäcker wird uns Nahrung verkaufen, aber das wird nicht billig. Yes? Consider it done. Wenn er gleich sagen dat. What you need? Bringt diesen Nahrungskarren zurück in das Lager. Nehmt euch auf dem Weg nach Valley Forge in Acht vor britischen Patrouillen. I'm ready. I understand. Also meinen Karren hab ich. Yes? I'll do it. Der Karren fahrt natürlich voran, gell? Obwohl du beschützen sollst. Consider it done. I understand. Also wie ich die Profis kenn, werden gleich irgendwo reinfahren. I'll do it. Da die Piraten, oder wie? Consider it done. I understand. Moin, bin zurück. Ohne große Zwischenfälle. Die Brotzeit hab ich dabei. Eine Brotzeit hab ich gekriegt. Aber Weißbier haben sie nicht gehabt. Yes, I'm ready. Right. Yes, I'll do it. Yep. Sure thing. I'm what you need. Die um. Und jetzt Herzinfarkt. What is your command? I'm going now. Was war jetzt das? Aber gekriegt hab ich schon. 3000. Das heißt, ich muss ich nochmal machen. I'm ready. Toll, schön. I'm ready. Noch ein Nahrungskarren kann zurück nach Valley Forge. Consider it done. What is your command? I understand. Consider it done. Mein Karren. Yep. All right. Ja, mit Karren. Ist da jemand unterwegs? Nicht, oder? Gerade ein bisschen weiter herum. I'm ready. I'll do it. I'm ready. What you need? Okay. Die Patrouille. I'm ready. Lassen Sie rum. Bei der Dorfe. What is your command? Consider it done. Baulimit, einer. Aha. Wir müssen abwarten, bis die um ist. Dann gibt's einen neuen. I'm ready. Ein Grenadier. Wo sind die anderen zwei? Bumm, einer noch. What you need? Bringt die Nahrung zurück in das Lager. Die Männer sind hungrig. Ja, Mona, keine Panik. Mit der Kutsche sind nicht die Schnellsten. Hier, greif du. Yes? Hier, das sieht man, wie. Yep. All right. What is your command? Attack! Also, bumm. To battle! So konn ik weitergehen. Yes? I understand. Mona, hut dik af, du. I'm ready. Die fackeln mir die Bude ab, die Säcke. Briten halt. General, die Nahrungslager sind voll. Der schlimmste Teil des Winters ist überstanden. Wir müssen die Briten schnell angreifen. Sammelt die Männer und schaltet das Fort auf Barren Hill aus. Sammelt die Männer. Hab ich gar keine. Ein Planwagen ist eingetroffen. Verwendet ihn zum Errichten eines Dorfzentrums. Yes? Kanonen kriegen mer. Respekt. I'll do it. Und dann möcht er Barren Hill. Das ist das Fort da rum. Das Fort wird gut beschützt. Seid vorsichtig. Ja gut. Bekanntlich sind mer gemeingefährlich. Da prügeln mer uns schon durch. What is your... I'll do it. Ja, Mann, wird das noch was? Weit ist er nicht. I'm ready. I understand. I'm ready. Geht um, du, ha? Den können mer gleich mal wegholzen. Yes? Attack! What is your command? I'll do it. I understand. I'll do it. Consider it done. Yes? Bei der Burm. Da gehen mer gleich mal. Ein Feld, oder? Hätt ich gesagt. Eine Plantage. Weil mit den Münzen schaut es ein bisschen schlecht aus. Und Holz kriegen mer automatisch, oder wie? Woher? Ach so, von da rum. What is your command? I'm ready. I understand. Vier Holzfäller. Hol mich doch. Und Verstärkung brauch ich. Vielleicht ein bisschen mehr. Yes? Yes? What is... Consider it done. I'm ready. So, einen Acker. Yes? Right. Die Burm an die Bamm. What can I do? I'm going now. Schiffin, ans Werk. What is your command? I'm going now. Die Plantage, wo ist denn? I'm ready. What is your command? I'll do it. I'm ready. Right. Die Schof, was tut denn das? Bist du das damit, oder wie? I'm ready. Ja, pass auf, die Burm. Meine Plantage krieg ich nicht, oder wie? Die Baumwoll fahren. Yes? Wo spricht denn? 552 Holz. Yes. I'm going now. Die Verstärkung. I'm ready. Komm, jetzt aber. I'll do it. I'll do it. Yes? Ja, pass auf, die Roten Röcke. Consider it done. Is ja net darum. I'll do it. Consider it done. Bin bereit zum Schießen aufgelegt. To battle. Ja, schon da. I'm ready. To battle. Yes. I'm ready. Attack. To battle. Attack. I'm ready. Attack. What is your... To battle. I understand. Aber die haben eine Anhöhe, die Säcke. I'm ready. I'll do it. Wie kommt man da rauf? Hintenrum. Consider it done. I understand. Attack! Doppel, mit was? Yes. Yes? Der einsame Krieger? Macht nix, oder? To battle! Attack! To battle! Consider it done. Attack! To battle! Wo laufen die? Attack! I understand. I'll do it. I'm ready. To battle! What is your... I understand. I'll do it. I understand. Attack! Aha, das ist gut. I'll do it. Drinnen, warte mal. Komm mit, du. I'll do it. Geh mal schön hinten rum. Washington halt. Consider it done. I'll do it. Yes. Attack. Komm da unten. Genau, hier weg. Yes. So, geht da was? Schon, oder? Schon langsam. What is... I'll do it. Wobei, wird ein bissel haarig, gell? What is your command? Consider it. I understand. Der Tong, die Lage ist gut bewacht. To battle! Attack! To battle! Yes? Jawohl, Buam. Da fliegen die Baben. Consider it done. I'm ready. Right. What is your command? Yes. Right. Khaen. I'm ready. I'll do it. Der Papa jetzt. Eine Kriegshütte. I'm going now. Yes. Yes, I'll do it. I'm ready. Sind wir ready? Rapido. I understand. I'll do it. Consider it done. I'm ready. To battle. Den bolz ich weg. Yes? Zeckers Haus der Zecker. Aha. Söldnergebäude. Vergeht em gleich. What is your command? Pass auf. Marktplatz. Yes. I'm ready. Die Herrschaften, kann ich bauen, oder wie? Hol mich doch. Aber hurtig. What can I do? Yes. What can I do? I'll do it. Ah, Holz brauchen wir. Yes. Attack! What is your command? Ihr Briten, wie schaut's denn aus? Lust auf ein Feuerwerk? I'll do it. Consider it done. I'll do it. Attack! To battle! Consider it done. I'm ready. To battle! Ihr baut schon wieder. Ja, die Bauerei. I'll do it. Consider it done. To battle! Attack! To battle! Aber die Gegenwehr hält sich das mit Grenzen, gell? Yes, attack! Yes, I understand. I'll do it. I understand. I'll do it. Ich lass mal die Kanonen regeln. Die machen das schon. So, es donnert und scheppert, gell? Es schaut ziemlich durchlöchert aus. I'm ready. Im Dorfzentrum is fort. To battle! Und wenn da keiner meckert, dann halt ich drauf. Yes. Die schießen schon auf zurück. I'm ready. Yes. Ich steck dabei. I'm going now. Wir benötigen ein paar Kanonen. I'm ready. Yes, I'm ready. Yes. What is your command? Geh doch. Scheiße, Stufe 3. Wie schaut's denn aus? Geht schon. Die weiße Frau. Her mit der Sau. I'm ready. I'll do it. I'm ready. Yes, I'm going now. Die Schafe, brauch ich die. Schick se mir um. Onahote. I'm ready. Also, die können wir schlachten. What is your command? I'll do it. Kumpel aus, weg. So, das kann ein bisschen dauern. Die ist vor. Ich hätt halt gedacht. Meine Schof hab ich. Hab ich da. Werden gemästet, bevor mer's fressen. Das Zeitalter dauert a bissel. Onahoten. Was bringt der? Errichtet ein Gebäude. Wir benötigen eine Kanonengießerei. Ich dät mal sagen, ich mach mal zwei Kanonen. Und dann geht's runter umat. Wobei, der Speis is teuer. I'm ready. What is your command? I'm ready. Yes. What is your command? I'm ready. Yes. I'm ready. Yes. What is your command? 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 Kein Freiwilliger da, also. Der kleppt da zusammen. Yes. Right. What is your command? I'll do it. Münzen brauchen wir. Yes, I'm ready. Kanonen ready, das is gut. I'll do it. Dann können wir abreißen. What can I do? Die Schafe soll ich schlachten? Scheiß drauf. Aber ausbauen können wir's. Yes. I'm ready. Weiter Bett bringt ihn in Sicherheit. Jetzt wird's grässlich. Attack! What is your command? Consider it done. To battle! Yes. Mit drei Kanonen. Voll auf die 12. Yes? Attack! Alter, wo Kanone is gefallen? To battle! Kommst du mir dazu? Mach schnell die Salve noch. Jawohl. Das Fort wurde zerstört. Ausgezeichnet, Männer. Die Kolonialarmee kann ihren Kampf fortsetzen.